A ver, continuando con la entrevista acá al joven emprendedor. A ver, joven, yo quisiera que me expliques sobre estas piedras. ¿Cuál es su finalidad? Sí, sí, como no, Nelson, mira, acá como lo ves, hay dos piedras, una piedra llamada el batán y la otra es la voladora. Pues yo quisiera contarte un poco acerca de este batán. Esta piedra en el molino es fija, ¿no? Este no se va a mover, no tiene ningún movimiento. Pues se pone a nivel y es fija, ¿no? Solamente va a pasar una cosa que viene desde abajo del otro nivel, ¿no? Y ya te voy a explicar allá. Pasa, va a pasar al otro. Entonces, mira, este batán, como te digo, tiene unas ranuritas, no te podrás dar cuenta, son unas ranuritas como fuera una hoja, ¿no? De una planta, ¿no? Y así viene toda la vuelta, donde va a ayudar pues para moler, ¿no? Para moler la harina. A ver, yo quisiera saber cómo fue hecho esto, ¿no? Porque lo veo que acá han contratado a algún ingeniero para que realice estos trazos perfectos, o cómo fue hecho, ¿no? La ingeniería, pues, mira, Nelsi, solamente fue práctica de nuestros ancestros, porque la gente que lo creó, ¿no? O que se ingenió o inventó, pues quizás no tuvieron en la primaria completa, ¿no? Fueron gente solamente que ellos, con su saber de sus padres, ¿no? Porque se fue transmitiendo esta cultura, pues, de padres a hijos, y solamente con eso, ¿no? Ellos aprendieron a hacer esto, ¿no? Claro que son talladas perfectas, como tú dices. Claro que este trabajo es arduo, es un trabajo que consta pues de un gran sacrificio, porque esto tiene que pasar meses y meses, porque no se tenían las herramientas necesarias, ¿no? Picando poquito a poquito. A ver, ya, forma. a ver, yo quisiera saber cuál es la función de estas rayitas que se pueden notar, a ver, si podemos enfocar acá, estas rayitas, ¿cuál es la función o para qué nos sirve? Sí, mira, la función, cuando ya te voy a explicar en el molino, cae el grano acá, se va a esparcir el grano por acá, ¿sí? Se va a esparcir, va los granos grandes, y como podrás ver, esta terminación termina pues casi que ni se ve, ¿no? Y entonces poco a poco, conforme va dando el movimiento la otra piedra, va botando harina, ¿no? Harina más fina, ¿no? Ah, ya, entonces esa es la función. Sí, esa es la función. Ya. Mira acá, Nelsi, entonces, ya es el batán y esta es la voladora. La voladora, pues, donde, como decía, que pasa un objeto acá y va a enchapar acá. Enchapar, y pues con la fuerza del agua, que el movimiento que va a dar, lo va a hacer mover a esta piedra, ¿no? Va a mover, y también acá también tiene la misma construcción que tiene la otra piedra, y de esa forma entre las dos piedras se van a frotar, conforme más veloz, pues más rápido va a moler el grano, ¿no? Ya, a ver, entonces, como ya usted nos explicó cómo está diseñada las piedras, las ranuras perfectas, a ver, no sé si usted nos puede llevar a la práctica para ver, ¿no? Cómo es que por estas ranuras pase la harina. Ya, joven, vamos, ya justamente estoy moliendo para darte a conocer de qué forma está haciéndose esta cosa, ¿no?